Hai sahabat di kolam sudah. Assalamualaikum kasidang basam. Sebuah lagi katalah sahabat, jo kalau kita mengaji kikarnya wajah tubuh alanya to sekali. Jangan disangkudu alam mana kau disangkudu lanya to sasi orang mandanga samunyo ini alim ulama banyak nak kiraman. Janganlah kita baca bodoh bumbangnya kelepo manona tu anak jawab manona mudo kota doa anak bapa dia dosa sifat nama kajinya. Ya Allah Muhammad di mana kau inyo di mana bana sampainya tonyo kau indah pama dia tiki to jalan sama kata marimbo tak mungkin biawa kabar anak buayo tak mungkin babi kabar anak rusuh tak mungkin tumbuh akan dua di kudu ada puraso dengan pariso ada puraso dengan marasoi mapo mana angiknya api mapo mana cincin jari bagara cincin karena dia jari bagara tubuh ada sifat mani ko iyo ujulaan dan sabananya di tentu kanyalan akan dilalui tentu kalaui akan dilalui kubala kuli lialaisi supaya nadape bijonan kawi Allah na dudua di aras dan kursi di kepala jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku dalam hati tampaknya itu di surah bikini di situ puluh Abu Jahil berdiri paparang jo Muhammad tamanar wahabi kok kalah Muhammad di paparangan tadi nagari makan Nabi kok mana Muhammad anggota suci anggota semua sekali masuk sarugo kampung narami sebuahnya lagi nan ke dalam sidang lah banyak kejadian di masa sekarang biar di negari biar di negari ura biar di bukit tinggi atau di padang biar di Solo walau di Cepatan lama biar di sana awak biar di sana orang biar dia di awak biar dia di orang biar di kamanakan awak atau kamanakan orang tanah biar nak gadi boja kalau nak gadi nak kita bilang lah banyak memakai sirawana panjang basirawa pensil atas singkok pinggang memakai awal dalam baju jarak adonan ngeri dipandang kalau nak bujang di masa sekarang yo kaki kini lah bagalang yo telingo lah memakai subang rambut lah merato puluhan panjang rambut dan hitam lah bercelok pirang lah sarupo bana jebulu mosang adang lah bantu randa ilalang adang lah bantu yo baru kadang itu tandonyo lah kabalia pasang lah patui Sumatera Barat diampai dek kampung gadang lah sanupa sajo sawajo ladang Bandung baralik minatula pula sebuah lagi kasidang panana dimasukin di ura lomba menyerahkan anak pai basikola biar ke SD biar ke SMA biar ke pesantren ke PGA walau ke perguruan tinggi ke calon sarjana diberi biaya 8 juta kau sawah lah tagadai kau parak lah tajuan dia nak kamanya di sarjana mendapatkan ajo kedua SK itu harapan mundo jo ayah setengah parangai anak bersikola pulang sekolah nyodek bapa disuruh puasa parik nyelapa disuruh sembahyang itu nama leh alasan kabundo sarato jo ayah pai katampe kawan ninyo mapa pai yo anak lapai malala nyugilora unai kalubo bonta sekali kalau ina karena wate ojara nabawa na paling acok bana kawat terbuma kasih karak kata jo mutiara madu kasih dengan asmara kalau begitu anak basikola alamat sekolah kapatah di tangan alamat di buayan muridnya aja alamat di BKI ASK keluar bunyi SK nyo tangwa tangiak kini apa nak di SC apa nak di panja apa nak digawe indah do negata hanyo nak tinggal virus corona obain tu
Yo tanang Iolah menguncanglah Rasul